Pini Labor Union a Konchun Bang Rising Milik Pen Kadukabe Karbi Anglong Labor Union along Arpu Kedo Anapan Non Theria Cheklo Nipa Inko Rahini Arni Kachitong Japan Kachuniri Borjan Polling Station ke Parlo Chomna ke Tok Sing Be Arong Along Pata ke Ron Lapen Paisong Akimi Anujok ke Sompon Kardom Inglong Kiria Birta Penili Sami Mirtina Tiron Pi Non Birta Thi Pen Archuponita Pini di Purong Supialong Labor Union along Central Committee ke Klema Bangpu Konchun Bang Rising Milik Pen Kadu Kawe Karbi Anglong East West Kedo Karbi Anglong Labor Union along Arpu Kedoan Korte Injera Tumapan Non Kevanji Theria Cheklu Nipa Inko Rahini Surihini Ra Inko Rahini Arni Kadu Kawe Korte Injera Tumapanta Chuning Ripadi Kremlo Nang Kachetong Dun Japan Athihala bangso arni arpu kedo anta kacelar ponji lapen non kevanji koson pensi ke klem ponji ma laso panta cethan cimum ponangpo lapen israma putak sitame non chun podok doklo lasi kaddu kawe chongdada so atumapan poisa ki palong pi erja panta chingwai ponangpo lapen kachingwai padoji adim lake dipurong supi along PHELB binapani alongsi padoponpo ning thelo nangka cetong dun erja pan kardom tarapung pening metimung inglong kiri abirta Kadang kacang hon la pen korte la pen inggir tu, non ini media theng no, ini nanti kompan kau sini le kaya la, la non ke wangji tarik ni kau dah ini, non la soal ceklo lo, la non ini tum all kar biang long, ini tum la district committee along member an ini tum cetong la pasang tu mesin ni, la non ini tum la non ke wangji tarik ni kau dah ini, abang ke ini tum arpu, ini tum asap kacelar ponji la sondo la se kadu kita haneng oi ipin pen akam mithang le du setame akam ciu pen apor GPS on me pali biseni rina tu ngaphan manchuning rilo la se non ki wangi tarin ko rahini ele tu executive meeting duji ladak dipu PHEIB along la se nani tu kadu kita nang se tong pet asom se ni limit pigi biseni ni nang itu makan tuning parlo lasi non ini tempat dulu kabe district committee along East West system district ini do lasi ini tumla hin tak cetong rapet pen itu cingwai sa kasong saya mi parji busini ini pen pacini pun lasi arti apa ke muhajong nang itu kan pacini lo tipu PHEIB long binapani lasi hala darle ini tum cetong lamna itu doa nalam alun lapen non istama karakutak lai kita ini tum cithan pono la sinon ini tum card yang long lebar union along Islam card beneficiary la so profile la so alama kutak da ini tum kecini nang ya kenang sot la sinang tum kadu kita nang cetong dun pet koson te ini tum cini long rapet la sinang tum kadu kita apor cipi pen nang cetong dun di panse ni nang tum media tengong ni nang tum pan pacini itu la se nang tum Denangan kita itu setame itu lah Central Committee long diklaim lapen District Committee long lapen Contingency Committee lapen Village Committee atum an setame nang cetong pet je pan sini nang itu pan media tengok nampak sini iklan lancar ni dalam kardom Pini There Poacheklo Niphai Kret Rock Arni Lakha Ing Koi Singhason Ahavar Borjan Polling Station ke Parlo Chomna ke Tok Sing Be Arong Longle Pata Pak Ing Koi Ratroksi Amar Singh Tiso Karbianglong Autonomous Council EM Incharge Agriculture Land and Revenue etc. Lapen Achor Karbianglong Autonomous Council Secretary Sangpi Nirola Phangchupi ACS Atum Arideng Pen Thir Tip Ke Dolong Jiang Thekaphan Longle Pata Ron Ponlo Lapen Lokhimon Adowan Apaisong Sitame Anujok Sitame Sompolo Lason si kidam tangan ningkan surihini ra engkoi raisi sitame Lokhimona dowan dondori RCC ringwela pen aron bare matumaphan rong ker aham ren sitame pipon etloputa pachinipon bangso along RD dojot pen kachitong dun BLCC chairman Lawrence Rongpi VDC chairman Ken Singh Be BJP Singhason Mandal Committee Mepi Purni Mebi Konchun Bang Lawrence Ronghang artist rang lapen Mohila Morcha Mepi Tina Tok BP Hunmili Bepi Puling Mei Pusar Therongpi Konchun Bang Semsing Rongpi Dipu Rong Supi Auto Rickshaw Mei Pu Sona Singh Tokbi Lapen Rong Asar Rong Araratun Chitongdut
Giri pangkung lason si EM Amar Singh tiswa hin pen rong asar hong pharla la pen Lokhimon Adwan along lun kana hong jai ki pipon thu chia phan lamchak sitami puthot chi pipon thulo tangte hadak aralatum kachoro alam thepele puthot arjupon iklona tak kalong aku tak alam labang ke madu ta chini lo elitum kaching honai namante ning kachat henai sir Omar Singh Tiso EM in charge agriculture and revenue lapen alang li chor kas secretary Nerula Phangchopi alang litum bang hini kabori pen sariana ipe pin pen militum sing bearong aphan 46 houses aki joy apota Exonia pen meadi labang sonang ki pipon thek share mate nang ki pipon dada bang ken ni tum suri akadom pejelo lapen alang le tom phan anam stame anam tame ahijime hang pili ki sung an stame rapon momola sini tum ahin pen Omar Singh ke so phan bang ke mane 100% akiro pipon ke bang jelangan ni seta ni le tum ke lada bang ke 99% abang fu arat tengel darsen du tipo hang tamat hanang ne ande ini aku labang so pota kiro nalong ladak rong esi mane lang elo lang li je ladak rong ke je ke pa phiu barong la si akang bura hem ke yam sar keman pen khai hum ke potang elo mon gopi ladak mehendi arong pen chenglong abang ke hum ke potang elo la si non kan next abang ke sing dia rong hantame rong akang bura hem pipon po besi lang li pin lancap pipi ke tango la salam cha sa men temen pen suri kadom deng pon la kan kurang sutame padi pon open state ta chap pon do labang ke ni tum tin kan Porta plan kan foga plan yang kan cikle ni dolang lahlo lapen alang lia bang mathalo je jasmet pet karbi akhe tum ta esi desi made ladak anaguri pu angke ke sa pota sariana penini pacheli dekhalo sariana khorcha che tin pani tum phana kejoy apota nang rong ponelo lasi lahlo apota ta lapen nilitum EM sar Omar Singh Tiso lapen Nerula Phangchopi phana bangke nilitum suri akadom pajil pono lapen te kebang jilangta nilitum sing biarong pen Borjan polling station aulo kapuri ladon kya truk arat ke nilitum ke tenunelo lapen tenunelo nilitum arong ke 99% bangke Omar Singh Tiso long sidolo 99% arat tungke Nerula Phangchopi long sidolo lasi nilitum ke bang jilang apor an sitame alang tamani tikip lo lapen isi development alang